ДагайогӀий те шуна и тамашийна ирча хан, вай литературехь дахар садеӀар самадаьлла? ПохӀмана тӀехь кхин похӀма, поэмина тӀехь кхин поэма, романана тӀехь кхин роман йолуш, нехан даггара а, ойланца а йозу произведенеш зорбане юьйлуш, керла цӀераш, жанраш юкъаюьйлуш. Оцу тӀеххазачу хенахь вай дозалла дора вешан долчух, тешар хиндолчух. Царал а мерза, догдохуьйланаш яра вай, цхьа а шеко а йоцуш. Нохчийн БайронГӀара, ШекспиргӀара, ШиллергӀара, Вальтер СкоттгӀара хиларх тешарца. ХӀаъ, хьалха а, хӀинца а, хӀетахь а, тахана а Сулейманов Ахьмад, нохчийн поэт. Сулейманов шен чӀогӀачу андийчу иллешкахь нохчийн синтӀамаран чам бовзийтинарг, карлабаьккхинарг волуш зама яра иза. Ловза а ловзуш, цхьа а хало а ца еш, ламанах духадуьйлу шовданаш санначу байташца хӀора нохчо йийсаре вуьгура. Мел даггара къобалйира нохчаша и исбаьхьа хазна. Мел дезаделла тӀеийцира и ницкъ болу дош, и къеггина васташ, и кӀорггера маьӀна, и шуьйра чулацам, и безам, и тешам, и марзо, и даймохк. Вай нохчийн меттан йозанехь, вай литературехь уггар тоьллачарех дуьххьара нохчийн литература кхоллалучу муьрехь хиллачарех ву ала мегар долуш, вай уггар тоьлла, халкъо везаш тӀеэцна, шен дерриг а дешнаш ала мегар долуш, халкъан иллешка а дирзина, вай тоьллачу поэтех поэт ву Сулейманов Ахьмад. Поэт хилла а ца Ӏаш, мохк таллархо а, къам таллархо а, тӀаккха къоман кхетама а, къоман амала а, метта а гӀаролехь лаьттинчарех, вай къоман гӀиллакхаш, ламасташ, уьш талларехь, уьш тӀаьхьарчу тӀаьхьенашна дӀадовзийтарехь, йозане дахарехь, иштта онда къахьегна а волуш. Ахьмад Сулейманов вайн массарна а вевзаш, везаш яздархо ву, яздархо хилла а ца Ӏаш, Ӏилманча, тӀаккха цо бина лехамаш, цо вай махкахь ког баккхина меттиг йисина яц, лаьмнашкахь, аренашкахула, массанхьахула, буьйсанаш йохуш, хӀора нахе хоьттуш, муха дара и, мичара хьадаьлла дош ду и, и вай хьаха ма-дарра, и этимологи мел долу оцу дешан дӀахаийтуш. Сулейманов Ахьмад ала-м дукха хӀумаш дара вай дийца а, ала а, делахь сайна хезнарг цхьацца дерг эр ду-кх аса цуьнга. Сулейманов Ахьмад дика поэт вара, нахана хӀума хозуьйтуш, кхетуьйтуш олуш вара. Цо яздина книшкаш ю вай шортта. ТӀаккха вайна ма-хаъара дуьйна, цӀена бусалба дог долуш, цӀена нохчийн дика кӀант вара-кх иза. Вай массара а дуьйна, вицван а ца оьшуш, мича-мича кест-кеста дуьйна хьагӀо а веш, вара-кх и. «Топонимия Чечни» бохуш ю-кх вайна евзаш жайна ду-кх и. ЧӀогӀа мехала жайна а ду. Малхбалера малхбузе, къилбехьара къилбаседехьа дукхахболу некъ гӀаш беш, нохчийн мехкан хӀора лам, юрт, чӀож, шовда, хи, Ӏин, хьех, массо а меттигаш дӀаяздина цо эзар шераш хьалха дуьйна а, вай къомо йоккхуш ма-хиллара. ХӀара мохк нохчийн хилар чӀагӀдеш долу тоьшалла ду «Топонимия Чечни» бохуш долу жайна. Дукхачу хьолехь вай нохчашна поэзи иллешкахула евза, цуьнан дешнаш тӀехь дуккха а иллеш ду вай даьхна. Ткъа суна и мелла гергара хетар хӀун хилара, «Цхьа ши дош», «Цхьа ши дош» я Ӏеса поэма яра цуьнан цӀе. ТӀаккха иза яра цо ша шена кхетамца тӀе могӀанаш язбина хи, хӀокхахь цо бохург и хир ду, я и маьӀна хӀара хир ду цуьнан бохуш, ша оцу тӀе къоламций яздина уьзуш йолуш. ТӀаккха цо цигахь хьаолуш хезаш ду-кх вайна и, вай нохчийн оьздангаллех, гӀиллакхех, къонахаллех аьлла, хьаяздина дешнаш. Орцан дукъах дато ма Ӏаш туьйсуш, батто сагатдо бохуш, вайна дойуш долу илли а, дуккха а кхидолу иллеш а Сулейманов Ахьмада ша тайпана чӀентех а волуш, махкахь бовзуш, цӀийнан охӀла а хилла церан, дешна а болуш, Ӏелам а болуш, шайн хьаболар чӀентара а долуш, Ӏер-дахара, овзар-кӀотарара а долуш. Сулейманов Ахьмада вовзучарна вовзуш ву, дукха везаш ву халкъана. 1988-чу шарахь араяьлла цуьнан цхьа «Ши дош» бохуш долу жайни гулар. Сулейманов Ахьмад ахь вуьйцучу хенахь, нохчийн мотт Ахьмада матто, метта эшаро, цуьнан дешнийн цхьаьнакхетаро, цо дахкош долу дустарш, дешнийн цхьаьнакхетарш, кицанаш, аларш, къоман кхетам тӀера, къоман даг тӀера хьа Ӏа ю Сулейманов Ахьмада поэзи. Ма дика вай иза къоман даггара лелаш верг, моттаргӀанашца хене вуьйлург. Дагайитал шайна, Ӏаьржа буьйса, буьрса буьйса, лойша суна, орцан дукъах дато ма Ӏаш туьйсуш, батто сагатдо. Ӏаьржа буьйса, Ӏаьржа верта, Ӏаьржа гила Зеламха. Календаран тӀаьххьара лист, шуьнехь дош, борз ю ухуш, ма дохко ваьлла со, доттагӀаша олу соьга, винчу денца, вай хӀун до, уьш, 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 кхин мел яра уьш. Цул тӀаьхьа поэмаш, легендаш, мифаш. Уьш ю цуьнан цхьа ши дош гулар зорбане ялале, дукхе дукха хьалха вайна евзинарш. Делахь кхин хаттар хӀоттор вай: хӀун ю таханлера нохчийн литература? Иза дуьненан исбаьхьаллин литературехь муьлхачу меттехь ю? ХӀун жовхӀарш кхоьллина цо тахана, шаьш дуьненна довзийта хьакъ долуш? Цо Ӏорабоккхург вай юкъараллин гайтам бу я халкъан сингайтам? Муьлхачу мехаллашна тӀетийжаш бу нохчийн поэташ? Безамал совнах кхин хӀун ду цара юьхьарлаьцнарг? ХӀорачу нохчийн поэто ша лойла оцу хаттарна жоп. Цхьа бакъ ду, ишттачу хьолехь теллича а, Сулейманов Ахьмадал генаваьлларг вац вай поэзехь. ТӀаккха хӀара жайна 1988-чу шарахь Нохчийчохь вай Соьлжа-ГӀалахь арадаьлла, вайна дойуш долуш жайна ду хӀара, «Цхьа ши дош» аьлла. ХӀара жайна дукхачу нахана, нохчийн маттаца а, йозанца а бохкуш болчу нахана, буьйлалуш болчу нахана йозанехь шаьш гайта а, язъян буьйлучарна а хаза нехан санна чӀогӀа тӀеӀаткъам бина, тӀеӀаткъам беш жайна ду хӀара. ХӀара кхаа декъах лаьтташ ду. Хьалхара дакъа дахаран генаш ду, шолгӀерг «ЦӀеканиг я Ӏеса» поэма ю, уьш, кхоалгӀерг «Беттан тӀулг» аьлла ю. Ахьмада тхо ма наггахь гӀош кхеташ дара, тӀаккха цуьнан суьйренашкахь хилла а ву со. Иза цӀена нохчийн хӀума дуьйхьна деза а дезаш, лела а деш, яздеш вара-кх иза. Цунах дийца дукха хӀумаш дара, ну, сайна кхин, сайна хуург ма ду аса. Вуьззина дӀа нохчийн къонах вара-кх иза. Къонах мила ву, и меллалц веха, хаьттира аша соьга шуьнехь Ӏаш вай. Дерриг а дуьне ду къонахчун меха, хӀара дуьне-м къонахий белшаш дӀадай. Иштта и цо хьахийна болу къонахех цхьаъ хилла Ахьмад Сулейманов. Юрт йоккхуш кхоссийтина йоккха топ ва санна, хьоьга ала дитина цхьа ши дош дара аса. ТӀаккха чӀогӀа говза сурт хӀоттош аьлла цо, Сулейманов Ахьмада дешан мах хууш, ша хӀора далош долу дош алархьама, йистош тера хилийтар дуьхьа дахкош долчу, оцу тера йистош аьлла а доцуш, хӀора дош ша-ша хила деза-дезачу а хӀоттош, чӀогӀа хаза гӀала йоьттина Сулайманов Ахьмад, Дала декъал войла. Иза цуьнан могӀарехь лаьттина болуш, кхин иштта церан массеран цӀераш йохур яц вай. Цара шайна эшам беш, шайна лазам ловш, вайна кийча хьаделла паспорт ду-кх хӀо, вай махка, вай халкъа. Цундела Ахьмад Сулайманов, суна схьахетархьама, нохчийн халкъ мел деха, вай эсехь лаьттар ву, даим вай и вуьйцур ву, даим вай и хестор ву, цуьнан иллеш, эшарш дӀа а олуш, иштта дага а лоцуш хӀума дийр ду-кх вай. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. ГӀала яккха со ца воллу, цул чӀогӀа ду адам дог. Ирчу дашца ца даккхалахь, тоьпе-м и ца даккхало, боху цо. ТӀаккха иштта кху тӀехь оха Сулайманов Ахьмадан матто тӀе Ӏаткъам база, цул тӀаьхьабаьхкинчарех, яздархойх суна ца бойзу, уггар хьалхара лаьттинчарех, хьалхарчу могӀарехь лаьттинчарех ву Ахьмад. Цуьнан хӀара жайна, къаьсттина хӀара жайна чӀогӀа тахана атта карош дац хӀара жайна, чӀогӀа мехала жайна а ду вай литературехь. Совет Ӏедало варбаза бухахь дохкучу къаьмнийн баш харжам ца хиларна хууш ду. ТӀаккха а цо аьллачул аьлларг вацара постсоветийн шораллехь. Адам маймалх схьадаьлла хилар чӀагӀдина, да-нана, йиша-ваша, халкъ, мохк, пачхьалкх а даьхна, тхоьца воцург тхуна дуьхьал ву олий тӀепаза а вуьйш, советский стаг хиллий бен ваха йиш йоцуш, Делан а, дуьненан а мостагӀчух воккхах волу ваша а хилла, хьуна лаахь а, ца лаахь а, Дала мел ца магийнарг мага а деш, Ленинах дуьненан шайх а вина, цхьа хаза паргӀатдевлла советский къаьмнаш долуш, зорбане яьлла яра цхьа-ши дош гулар. Доьзалан да эла воцчехь, Дела хир ву хьан бахтехь, хьан са доцчехь, дегӀан паччахь, сан са ма ду набахтехь. Мел чӀогӀа доьзалан да эла хиларрий, тӀаккха доьзалшкахь долуш йолу юкъаметтигаш, да, кӀант, массо а хӀума нохчийн гӀиллакхехь муха хила деза, бӀешерашкахь дӀабаханчу кхетам лорах хьаеана, иштта халкъан хьекъал тӀера, халкъан дегнашкара, вай лаьмнийн тӀулгийн къамел, Ӏаннийн къамел, вай хьаннийн къамел ала мегар долуш, массо а хӀума хӀокху Ахьмадаца дистхуьлуш хилча санна, хӀара Ахьмад цаьрца къамеле а воьлуш, бӀеннан шерашкахь лаьттина йолуш йолчу оцу бӀаьвнийн массо а хӀумане дагардуьйтуш лелча санна, иштта цхьа Дала ца кечвича, иштта хила йиш йоцуш. Къаьсттина цигахь билгал яра «Ӏеса» поэма. ХӀун хир дара дуьнен чохь еккъа цхьа хьаргӀанаш бен кхин цхьа а олхазар ца хилча? Я аьрзу, я леча, я чӀегӀардиг, я зарзар, я наӀуьйла, я бух, я цхьа а чӀара а ца хилча хи чохь, еккъа цхьа воькнаш бен. Я цхьа а къам ца хилча дуьненахь, беккъа цхьа китайцаш бен. Керла дуьне, керла истори, керла дин, керла Ӏалам кхолла арабевллачу коммунисташа адамашна тӀехь латториг, церан харцо, къизалла, акхаралла, мекаралла, саьхьаралла, йилбазалла Ӏорадоккхуш яра и поэма. Къонахчун дарж оза терза, хӀинца а ца дина бах. Дуьне цуьнца дуста гӀортахь, беза бу къонахчун мах. Къонахчун дарж оза терза дан а дац, цуьнан барам бац, цуьнан чаккхе яц, боху Ахьмада. Къонахашна зама йоцуш, хилла ма яц заманаш. Замане ца ловза войтуш, зама ловзо Ӏамалахь, боху. Къонахий зама дӀаяьллий, хьаяьлли бохуш, иштта цхьацца къамелаш ду тахана вай нехан маттаца лела и къамелаш. Къонахашна зама йоцуш заманаш хилла а яц боху, къонахий боцуш зама хилла а яц. Цхьа а зама яц шена чохь къонахий боцуш. Къонахий даим хилла бу, хир болуш бу, къонахий а бу, Делан гергара нах а бу. Къонах хилла, ваха хала ма ду. Цхьана дийнахь къонах хилла, шолгӀачу дийнахь къонах воцуш, иштта ма ца хуьлу. Къонах хилла чекхвалар дуьйцу Ахьмада кхоллараллехь цӀечу тайнаца чекхдолуш ду и дерриг. Къонах хилла чекхвалар, и гойту хьуна Ахьмада кхолларалле тӀамарехь дерг. ХӀара ю и книга. 1998-чу шарахь Соьлжа-ГӀала книжное издательство араяьлла йолуш ю. ХӀокху книге юкъа йогӀуш ю кхо поэма: «Дахаран генаш», цӀе книге «Ӏеса поэма» цӀе йолуш йолу шолгӀа поэма, «Беттан тӀулг», ерзош ерг. ХӀокху книги хьокъехь дуккха къамелаш хилла, дийцарш хилла, кхунна реза боцурш хилла, реза берш хилла. Къаьсттина юьхьарлаьцнарг иза «Ӏеса» поэма яра. Цунах лаьцна ша къаьсттина къамел дан йиш йолуш дийцарх, ца дийцаро бен, и дийцар кхача а лур доцуш дуккха хӀуманаш ду цу хьокъехь ала. Амма иза ша хӀунда язйина, муха язйина, стенна язйина авторо Сулейманов Ахьмада. И поэма ерзош дахкадо иштта дешнаш. ХӀара илли ду хастамех, дастамех. ХӀара илли ду толамех, эшамех. ХӀара илли ду хазаллех, эрчаллех. ХӀара илли ду цабезамах, безамах. ХӀара илли ду доттагӀех, мостагӀех. Уьш дерриш вай вешан ду. Уьш дерриш вайх доцуш ду. Вай синош чу дӀалевчхьина, цкъа а гуш, гур а доцуш, вай синошца дӀаийна ду. Кура бахьаш ирх ирначу вай хьал долчу гӀаланех дош гӀуллакхех ца хердечу, дийриг, дуьйцург цхьаъ шай долчу, дош ца дохо шай дегӀ дохош, дош ца дохо шай дог дохош, дош ца дохо шай цӀа дохош, дош ца дохо шай цӀе йохош, дог, дегӀ, цӀа, цӀе даш ца латтош болчу дикачу нахах ду. Вай дуьне цӀе яла догуш, куьйгаш дохдан ховшур боцчу дуьнен чу хӀорд баьржаш хилахь, нека Ӏамо хьовдур боцчу дуьнен чу мацалла ягӀахь, ялта дохка хӀуттур боцчу дуьненна хьогалла хӀоттахь, хи дохка гӀовттур боцчу къонахех ду хӀара илли. Яхначуххий, йогӀучуххий, хиллачуххий, хин йолчуххий заманах ду хӀара илли. Хьо вохво ша кхерч хилла вогуш, хьо вузо ша кан хилла гӀоттуш, хьо вахо ша хи хилла ваьржаш, хьо вахо ша вала кийча волуш, адам латто веана волчу дуьненан стагах ду хӀара илли. Дуьне латто веана волчу дуьненан стагах ду хӀара илли. Ша воцург ву бохур доцуш, ша верг къайлакхоьхьур воцуш, хьан гӀалаташ лехьор доцуш, хьан диканиг серладоккхуш, Хьан сакхташ дӀадаха гӀерташ, хьан ойланца вогӀу волчу, хьан даге ша хьоьжу волчу дикачу стагах дора илли. Иза боху Ахьмада оцу поэмехь. Цундела хӀара книга хӀорачу нохчочун доьзалехь хила хьакъ долуш, инзаре исбаьхьа хазачу маттаца, ирачу дашца язйина ю. ЧӀогӀа мехала болх бу хӀара Ахьмада бинарг. Вайна бовза беза вешан бакъболу поэташ а бовза беза, яздархой а бовза беза, историкаш а бовза беза, халкъан а, къоман а, мехкан а дуьхьа эгнарш а бовза беза. Вайна вешан истори хаа еза, литература елахь, искусство елахь. Иштта дуьххьал дӀа хӀара дахар делахь.